Good evening, everyone. আজি আমি এটা সৰু সেশন লৈ আহিছো ডিসকাসিং প্রিভিয়াস ইয়ার্স DHS ইংলিশ সেকশনৰ যিখিনি কোৱেশ্চন পেপাৰ এইখিনি গোটেইখিনি প্রিভিয়াস ইয়াৰত আহি গৈছিলে আৰু আমি সেইখিনিকে আজি এটা আধা ঘণ্টাৰ T20 সেশন আমি নাম দিছো এটো সেশন আমি ডিসকাস কৰিম আৰু আজি আমি এই T20 সেশনটো এটা কাৰণে স্টাৰ্ট কৰিছো আজি এটা কাৰণে ইনিশিয়েট কৰিছো কিয়নো আজি Majestic Academy আজি আমাৰ ফাউন্ডেশন ডে আৰু এই T20 সেশনটো যেনেকৈ ওয়ার্ল্ড কাপ চলি আছে এটা স্পেশাল ইভেন্ট আমাৰ কাৰণেও এই Majestic Academy ফাউন্ডেশন ডে ইজ এ ভেৰি স্পেশাল ইভেন্ট সেইকাৰণে আমি এটা নিজৰ সৰুকে T20 ওয়ার্ল্ড কাপৰ নিচিনা আমি আজি এটা প্ৰয়াস স্টাৰ্ট কৰিছো ঠিক আছে তো আমি আজি যেহেতু এটা এটা সৰু সেশন হ'ব বিশেষ এক্সপ্লেনেশন বা বিশেষ হেৰিখিনি নাথাকে আমি আজি খালি কোৱেশ্চন পেপাৰ ডিসকাস কৰিম প্রিভিয়াস ইয়াৰৰ যিখিনি কোৱেশ্চন পেপাৰ আহিছিলে আমি হেখিনিকে ডিসকাস কৰিম ঠিক আছে নে ঠিক আছে আৰু এটো খুব ইন্টারেস্টিং সেশন হ'ব কিয়নো আমাৰ প্রিভিয়াস ইয়াৰত কেনেকুৱা কোৱেশ্চন আহে কোৱেশ্চন প্যাটাৰ্নটো কি হোৱাট ইজ দ্য কোৱেশ্চন প্যাটাৰ্ন আমি হেতু জানিবলৈ সক্ষম হ'ম we will be able to understand what pattern is the shape in which we get our question papers our pattern to ki what are the patterns in which we get our question papers the first question to jodi ami sao when he saw him last he ran to catch a bus etia etu rain hob na lagise it should have been ran huh? He ran to catch a bus এটা এই সেন্টেন্সটো আমাৰ হল টেন্সৰ কনসেপ্ট টেন্স এই ফার্স্ট হেৰিটোত আমাৰ কনসেপ্ট আহিল টেন্স ঠিক আছে সো টেন্সৰ কনসেপ্টত এটা আমাৰ আছে যে প্ৰেজেন্ট কন্টিনিউয়াস টেন্সৰ এটা লক্ষ্যজিত লাহন ভেৰি গুড ইভিনিং তো আমাৰ এটো যেহেতু টেন্সৰ কনসেপ্ট টেন্সত এটা আছে যে past continuous tense past continuous মানে an action that was continuing for a certain time in the past at বিগত সময়ত অতীত কালত কিছু সময়ৰ কাৰণে কিছু ক্ষণৰ কাৰণে হলো যেটো কিবা এটা ঘটনা যেটো কিবা কিছু দৈৰ্ঘ্যৰ কাৰণে চলি আছিল হেতু আমি past continuous tense বুলি কওঁ এতিয়া এই সেন্টেন্স তুমি যদি চোৱা when he saw him last এই কোৱেশ্চনটো when he saw him last he ran to catch a bus ইয়াত দুটা past tense আছে সো এটা past tense কি আছে হি যেতিয়া তাক দেখিছিল তেতিয়া হি কি কৰি আছিল সো কি কৰি আছিল হেতু তেতিয়া কন্টিনিউয়াস টেন্সত হ'ব হি কিবা এটা এই যে হি আছে হি saw someone last ধৰিলা এ এটো বি এ বি অতীতত দেখিছিল আৰু সেই অতীতত দেখা কালতে বি এ কিবা এটা কাম কৰি আছিল এ যেতিয়া দেখিছিল তেতিয়া বি এ বি হে কামটো কৰি থকা দেখিছিল মানে বি was continuing that action at that given moment of time হে কাৰণে আমি এটো সদায় past continuous tenseত ব্যৱহাৰ কৰো এতিয়া এই সেন্টেন্সটো তুমি যদি চোৱা ইয়াত দুটা past tense আছে আৰু এটা past tense continuous tenseত থাকিব it will be in a form of continuous tense এটা continuous tenseৰ আনসাৰটো কি হ'ব when he saw him last he ran to catch a bus এটো আনসাৰ কি হ'ব এটো আনসাৰ কি হ'ব কোনোবাই ক'ব পাৰিবানে এটো টেন্সৰ কোৱেশ্চন হয় আমি টেন্সৰ কনসেপ্টখিনি ডিসকাসও কৰিম কিন্তু আজি এটা সৰু পেপাৰখন আমি কেনেকুৱা ধৰণে পঢ়িব লাগিব আমি কোৱেশ্চন পেপাৰৰ টেন্সখিনি বা ভয়েসখিনি আমি কেনে ধৰণে পঢ়িব লাগিব হেতু এটা সৰু ডিসকাশন আমি কৰিছো সো এই সেন্টেন্সটো এই কোৱেশ্চনটোৰ আনসাৰটো কি হ'ব পাৰে কমেন্ট কৰি জনাবাচোন এই আনসাৰটোৰ কোৱেশ্চন কি হ'ব পাৰে এই আনসাৰটোৰ কোৱেশ্চন কি হ'ব পাৰে শংকৰদেৱ ৰয় বি was running কিয় হয় was running কিয় হয় কোনবাই ক'ব পাৰিবনে সাগৰিকা সেনগুপ্তা আনসাৰ বি was running has run কিয় নহয় বা was running কিয় হয়
was running কিয় হয় এনসারটো একদম শুদ্ধ শংকৰদেৱ ৰয় আৰু সাগৰিকা সেনগুপ্তা এনসারটো তোমালকে শুদ্ধকে দিছা কিন্তু কিয় হয় হেতু কনসেপ্টটো আমি জানিব লাগিব এটা past tense আছে ইটো past tense আছে কিন্তু দুইটা past tense একে সময়ত যদি হয় তেতিয়া হলে এটা আমি হেড বহাব লাগিব হেতু আমাৰ past perfectৰ rule কিন্তু যেহেতু ইয়াত দুইটা past tense তে দিছে আৰু এটাও পাষ্টত আমাৰ পারফেক্ট টেন্স টু ইউজ হোৱা নাই পারফেক্ট টেন্স বুলি এটা কনসেপ্ট আছে যত আমি হেড বহাম তেতিয়া হলে হেতু পারফেক্ট টেন্স হৈ যাব যদি হেড বহোৱা নাই তেতিয়া হেতু সিম্পল পাস্ট টেন্সত আছে আৰু যেতিয়া সিম্পল পাস্ট টেন্সত থাকিব তেতিয়া এটা পাস্ট টেন্স আৰু আনটো পাস্ট টেন্স এটা পাস্ট টেন্স সদায় পাস্ট কন্টিনিউয়াস টেন্সত হ'ব মানে when he saw him last যেতিয়া হি তাক দেখিছিল তেতিয়া হি বাছৰ কাৰণে দৌৰি আছিল সেইকাৰণে the answer is was running এখিলে ক্লিয়াৰ হৈছে বুজি পাইছানে সো টেন্সৰ কোৱেশ্চন এবিলাক ডিএইচএছ ৰ কোৱেশ্চন যেহেতু বেছি টান নহয় অকমান কনসেপ্টটো অকমান আমি নিয়মটো বুজি লৈ আনসাৰটো কৰিলে হ'ব এটা নেক্সট কোৱেশ্চনটো ইফ আই ডাইড মাই হেয়াৰ গ্ৰীন এভৰিবডি উইল লাফ এট মি এটা এইটো আনসাৰ কি হ'ব ইফ আই ডাইড মাই হেয়াৰ গ্ৰীন এভৰিবডি উইল লাফ এট মি এইটো আনসাৰ কি হ'ব ইয়াত আমাৰ কোৱেশ্চনটো এইটো If I dyed my hair green, everybody will laugh at me. এইটো answer কি হ'ব পাৰে? এইটো answer কি হ'ব পাৰে? কমেন্ট কৰি জনাবা এইটো answer কি হয়? If I dyed my hair green, everybody will laugh at me. মৃগাংক দুৱৰা wood. কিয় wood হয়? কমেন্ট কৰি জনাবাচোন কিহৰ কাৰণে wood হয় আনসাৰটো শংকৰদেৱ ৰয় এ wood wood কিয় হয় এটো wood কিয় হয় মে কিয় নহয় did কিয় নহয় এটো আমি কিছুমান এক্সকিউজ মি মৃগাংক দ্বাৰা past কি past tense এটো টেন্সৰ কোৱেশ্চন সেই কাৰণে অকল past বুলি ক'লে নহব past tense বুলি ক'বলে past tense এতিয়া এই সেন্টেন্সটো তুমি যদি চোৱা ইয়াত এটা কোৱেশ্চনটো বুজাইছে যে যদি মই মোৰ চুলিখিনি ৰং কৰো তেতিয়া হলে মুখ সকলোৱে হাঁহিব অসমীয়াত কোৱেশ্চনটোৰ মিনিং হেতু if I dyed my hair green everybody will laugh at me কোৱেশ্চনটো হেতুৱে এতিয়া ইয়াত তুমি যদি চোৱা এই if I dyed মানে ৰং কৰা dyed মানে ৰং কৰা তেতিয়া সকলোৱে মোৰ ওপৰত আহিব everybody will যে আছে নাহিবওটো পাৰে তো যেতিয়া কিবা এটা বস্তু হ'বও পাৰে নহবও পাৰে আনসাৰ্টেইন এলিমেন্ট এটা যদি তেতিয়া থাকে তেতিয়া আমি সদায় past simple tense ব্যৱহাৰ কৰো যেনেকে if everybody would laugh at me everybody would laugh at me সদায় আনসাৰটো would হ'ব because ইয়াত will আছে যদি everybody may হল হেতেন তেতিয়া এইটো আনসাৰ তোমাৰ everybody might হল হেতেন বুজি পাইছানে মই আকৌ বুজাই দিছো এখিনি because ইয়াত will আছে সেই কাৰণে আনসাৰটো would হ'ব দুটা past আছে নহয় আগৰ নিচিনা তো এটা পাষ্টত এটো যেহেতু এটো পাষ্টত আছে সেই কাৰণে এটো গুটেটো পাস্ট টেন্সতে হ'ব সেন্টেন্সটো গুটে সেন্টেন্সটো পাস্ট টেন্সতে হ'ব কিন্তু কোৱেশ্চনটো খুদিছে কি মই যদি মোৰ চুলিখিনি ৰং কৰো মই যদি মোৰ চুলিখিনি গ্ৰীন কালাৰ কৰি দিও তেতিয়া সকলোৱে মোৰ ওপৰত হাঁহিব হয়নে তো এই যে ডাইড টু আছে এটো পাস্ট টেন্সত আছে ঠিক তেনেকে এইটো সমানে পাস্ট টেন্সত হ'ব লাগিব will টু ফিউচাৰ টেন্সত আছে willৰ পাস্ট টেন্স টু কি হয় would হয় ঠিক আছে সেই কাৰণে আনসাৰটো would এতিয়া এটো যদি will নাথাকি may থাকিলে হেতেন তেতিয়া এটো may নহয় তোমাৰ might হল হেতেন আমি এতিয়া আনসাৰটো চাও আনসাৰটো কি আনসাৰটো a if I dyed my hair green everybody would laugh at me হয়নে বুজি পাইছা এখিন লাগে এতিয়া নেক্সট কোৱেশ্চন
এতিয়া next question. The students often played truant, didn't they? এইটো question হল আমাৰ tag question. এইটো question হয় আমাৰ tag question বুলি কোৱা যায় আৰু tag question এটা খুব important tag question to এটা খুব important part of our English grammar. ঠিক আছে, tag question or কিছুমান rule আছে সেইখিনিও আমি ডিসকাস কৰিম যেতিয়া আমি tag question অকল tag question আমি ডিসকাস কৰো. The students often played truant, didn't they? মানে students এ প্ৰায়ে নাহিছিল কিবা এটা কামলৈ. ইয়াত এটা do verb থাকে. The students often played truant, এটো didn't they to এটো হল tag question. কিন্তু আমাক সুধিছে answer to কি হয়? Answer to কি হয় আমাক হেতু সুধিছে. সাগৰিকা সেতিয়া answer C. Don't they কিয় হয়? Don't they answer to হয় বাৰু. Answer to কিয় হয়? Don't they answer to কিয় হয়? হেতু এটা কথা. Don't they answer to কিয় হয়? Didn't they কিয় নহয়? কাৰণ don't they আৰু didn't they almost একে. Didn't to past tense, don't to present tense. এতিয়া didn't they to কিয় নহয় আৰু don't they to কিয় answer হয়? কোনোবাই কমেন্ট কৰি জনাবাচোন. Answer to কিয় হয়? কোনোবাই কমেন্ট কৰি জনাবাচোন. Answer to কিয় don't they হয়? Answer to don't they কিয় হয়? হিমাশ্ৰী চেতিয়া answer C, সাগৰিকা সেনগুপ্তা answer C, মৃগাঙ্ক দ্বাৰা don't they, শংকৰদেৱ ৰায় answer C. answer to বাৰু শুদ্ধ হৈছে কিন্তু don't they কিয় হয় হেতু আমি বুজা উচিত. আমি হেতু বুজিব লাগে. We should know or we should understand why the answer is don't they and not didn't they. The students often play, ইয়াত verb to কি present tense ত আছে. ইয়াত verb to আছে present tense, often play truant. ঠিক আছে, so when the do verb is in present tense মানে do, the students often do play truant. ঠিক আছে, তো আমাৰ do verb to play আৰু play to present tense ত আছে. যেহেতু গোটে sentence to the verb is in present tense, আমাৰ tag question to তেতিয়া present tense ত হে হ'ব লাগিব. আৰু এটা সেই কাৰণে didn't they নহয়, answer to don't they হ'ব লাগে. ক্লিয়াৰ হৈছে? যদি সেন্টেন্স টু past tense ত থাকিলে হেতেন এনেকে, যদি সেন্টেন্স টু এনেকে থাকিলে হেতেন often played truant, তেতিয়া এটো don't they নহয় didn't they হল হেতেন answer to. so যেতিয়া verb to present tense ত থাকে tag question to সদায় present tense ত থাকে. মৃগাঙ্ক দ্বাৰা শুদ্ধ answer, বঢ়িয়া. Now next question, he is adequately provided for the necessities of life. এটো answer কি হ'ব? এটো answer কি হ'ব? He is adequately provided for the necessities of life. এটো answer কি হয়? এটো question আমাৰ prepositional question. এটো আমাৰ prepositional question. এটো আমাৰ prepositional question. He is adequately provided for the necessities of life. মৃগাঙ্ক দ্বাৰা answer to with লিখিছা. answer to আমি discuss কৰিম বাৰু কি হয়. answer to আমি discuss কৰিম কি হয়. হিমাশ্ৰী সেতিয়া C হ'ব, হেতু আমি ডিসকাস কৰিম. এতিয়া he is adequately provided for the necessities of life. যদি আমি question to পঢ়ি চাও, if we try and understand the question is that he has adequate necessities to live his life in a proper manner. He has adequate necessities of life to live in a very proper manner. Meaning to হেতু. এতিয়া এই যে for to আছে, for does not satisfy the question. ঠিক আছে, he is adequately provided. if you are provided তোমাক যদি কিবা এটা বস্তু provide কৰি আছে, if nature has provided you something, তেতিয়া hey provided to বুজাবলৈ to make sense that something is provided to you by someone, we always use with. এটো হল আমাৰ prepositional
rule. He is adequately provided with the necessities of life. Etu hol amar prepositional rule. So jodi eneko question ahe jot tumar prepositional kotha ahe, where you find a question where there is always the question of a preposition, ask yourself what is the question asking. If it is about providing something to someone, like I prefer tea. Etia when it is about comparison, preposition or shodai to hoy. When I compare something between, when I compare between two objects, preposition or shodai to hoy. Etia here I prefer tea to coffee hobo. ঠিক আছে? তো যেনেকে when I have to make a meaning that I am provided with something by someone, তেতিয়া আমাৰ সদায় with বহে। ক্লিয়াৰ হৈছে? এখিলা ক্লিয়াৰ হৈছে নে? এখিলা ক্লিয়াৰ হৈছে? এতিয়া আমি নেক্সট কোৱেশ্চন আগবাঢ়ো। এতিয়া আমি নেক্সট কোৱেশ্চন আগবাঢ়ো। Will you type these letters now? A to answer ki hoy. Will you type these letters now? A to answer ki hoy. Will you type this letter now? Etia a to questioner answer ki hoy. A to questioner answer ki hoy. What is the answer to this question? Will you type these letters now? Now this is a question of future tense aru shall aru will or concept. Future tense or in future tense there is a concept of shall and will. Both are in future tense, both denote future tense, but both are different. So a question to in this question Himasri Chetia answer to A, could you type this letter now? Meganko Dora could, a kind of request. Aru konbai kobo na answer to? Anyone else? Anyone else? Comment kori janaba. Anyone else want to answer this question? Aru konbai kobo ne? Future tense or will aru shall or? My answer to almost koye disu. Will aru shall or concept hoy to. It is, will you type this letter now is not a request. Will you type this letter? Will you do this? It is kind of a command. Will you type this letter now? Be careful, there is a question mark, interrogative eta ase. So it is not a request. When there is interrogative, it is not a request. Shall I do this? Tumi request korisa neki? No. Remember. Yes, will you type this letter now? Could to answer hobo nware. Kyo no? Yat verb to ki ase? Will ase. Will or logot ketiao could no bohe. You cannot substitute will with could. Can or logot he could bohibo. Will aru can ekei no hoy. Will you do something? Tumi etu koriba ne? Can you do something? Tumi koriba niki? There is a difference. Etia a sentence to amar answer to shall hobo. Shall you type these letters now? Tumi ekhini letter etia type koriba ne? Buji paisa na question to? That is what the question is demanding. Will you type this letter? Will you type this letter? This is a question mark. Look, interrogative eta ase. So it is not a request. It is a command. So how do you give a command? Shall you do this now? Etu tumi etia koriba ne nai? Something like this. Therefore, etu answer amar shall hoy. Thik ase? Tumi answer to sale option A paba. Sorry, option A nohoy. Etu option A paba. Mure bhul hoise etu could hobo answer to. Sorry. Moi to ulta ke buji asilo.
এটো will নহয় এটো could হ'ব shall to আৰু will to একে হয় সৰি মই এটো অলপ ভুল হৈ গল আনসাৰটো কোতে will আৰু shall to একে হয় and will and shall can be substituted in a interrogative question মই question mark to দেখিছিলো but মোৰ হে concept to অকমান মই পাহৰি থাকিলো কবলে সো এটো মোৰ ভুল হল আনসাৰটো এটো আনসাৰটো could হয় কিন্তু shall হয় shall you type these letters now এটো হয় কিন্তু যেহেতু ইয়াত question mark to আছিলে মই question mark to দেখিও মোৰ হে বস্তুটো অকমান ইগনোৰ কৰাৰ নিচিনা হল সো আই এম সৰি ফৰ দিস তো এটো আনসাৰটো could হয় মেগাঙ্কৰ দ্বাৰা তোমাৰ আনসাৰটো শুদ্ধ হিমাশ্ৰী চেতিয়া তুমিও শুদ্ধ আনসাৰে দিছিলা এটো আনসাৰ অলপ মোৰে ভুল হল আজি ফাউন্ডেশন ডে বুলি অলপ এক্সাইটেড হৈ আছে ন সো হে কাৰণে এটা দুটা অলপ ভুল হৈছে ঠিক আছে আমি এতিয়া নেক্সট কোৱেশ্চন যাম will আৰু shall একে হয় কনসেপ্টটো মই কোৱেশ্চনটো অলপ ভুলকে বুজিছিলো সো জনে জনে শুদ্ধ আনসাৰ দিছা very good you have chosen the right answer ঠিক আছে এতিয়া আমি নেক্সট কোৱেশ্চন যাম এতিয়া আমি নেক্সট কোৱেশ্চন যাম এতিয়া এইটো কোৱেশ্চন সো as I was new to this place I felt like a fish in water as I was new to this place I felt like a fish in water fish in water এটো এটা idiom অসমীয়াত idiom কি কয় জতুৱা ঠাস I guess মই মান sure নহয় তো as I was new to this place I felt like a fish in water answer to দুটা অপশন দিছে felt like a fish in the water felt like a fish out of water এতিয়া answer to যেহেতু the question is centered on a idiom there is only one option ইয়াত কোনো তোমাৰ rule লেখাতে you cannot cite any rule or you cannot make any grammatical correction ইয়াত না তোমাৰ grammatical correction ৰ কথা আহিছে না তোমাৰ কিবা ruler কথা আহিছে so idioms and phrases if you encounter a question which has idiom and phrase make sure that you know the correct idiom and phrase so as I was new to this place I felt like a fish in water eto answer bhul because the eto answer ki hobo pare eto answer ki hobo pare as I was new to this place I felt like a fish in water eto answer ki hobo pare idiom and phrases idiom ok অসমীয়াত জতুৱা ঠাস বুলি কয় জতুৱা ঠাস আৰু phrases ok ডাকৰ বচন so Sagarika Sengupta to answer B felt like a fish out of water is it true are you sure that it is fish out of water in water so you cannot make a guesswork exam at guesswork korile nohobo okay exam at guesswork korile nohobo Sagarika Sengupta maybe as I was new to this place I felt like a fish in water it is a idiom মানে অসমীয়াত মই কলবে জতুৱা ঠাস so জতুৱা ঠাসটো তোমাৰ শুদ্ধ হবই লাগিব তাত কোনো rule লেখাতে felt like a fish in the water etu নহয় the answer is always felt like a fish out of water jetia felt like a fish out of water mane meaning to whole to put someone in an uncomfortable situation to put someone in a very uncomfortable situation dhorlo if I go to some place and I go to that place for the first time I will always feel like a fish out of water kyono
এটা মাছক যদি তুমি পানীৰ বাহিৰত থৈ দিয়া হি কেনেকৈ থাকিব হি চটফটাই থাকিব because he has nowhere to go. Similarly, if I am put in a place where I have nowhere to go, that means I will be feeling like a fish out of water in the new place. Kyonu I don't know any place out there. ঠিক আছে? So the answer therefore is B. The answer therefore is B. Clear hoise? So etu idioms and phrase. Idioms and phrases or eta ekhon kitab ahe aru SSC karneo Majestic Academy falor pora ekhon idioms and phrases or most probable list ekhon ase. Englishor karne most probable list ekhon ase. Like 300 to 400 idioms and phrases junkhini moi compile korisilu and which are being asked in the question. So hekhon jodi 300 to 400 or list khon ami jodi shesh koribo paru amar karone subidha hobo. Eta next question. He is fond of saving money. Etu answer ki hobo? He is fond of saving money. Etu question to actually bhul hoy, but since it is a DHS question I can moi disilu hoarding mane ki to hoarding mane ki hoarding mane ki hoarding mane ki hoarding mane ki answer to B. Fond of saving money. Saving money ki when you save something you do not spend it. When I am saving something dhorlo I am saving rupees 5. Thik ase rupees 5 when I am saving it that means I am not spending it. I am not spending it. I am not spending. Hoarding mane ki to stock something in an illegal fashion. Is a kola bazar kore je that is hoarding. Thik ase sentence to logot not spending word to nai mila. He is fond of saving money. He is fond of hoarding money no hoy. Money is not saving money is not illegal. Accumulating black wealth is illegal. Thik ase so hoarding normally is used for items like food cereals ebilak bostu. So hoarding mane to stock something in an illegal fashion. Sentence to nai mila I agree. But hoarding or meaning to jodi ami sao dictionary meaning to jodi ami sao that means you stock something illegally from the government. He karone if I save money that is not illegal. Moi paisa save koribo paru. I have my own savings. That is not illegal. So moi jodi 5 taka spend nokoru for example I am spending it I am saving it for the next day. That means I am not spending the money. When I am fond of saving money that means I don't spend money. Eta answer to buji paisa ne mriganko dwara sentence to logot not spending word to nai mila that is true kintu jihetu amak question to khudise we cannot be questioning the questionnaire. Thik ase ami question set kora janok ami question to hei koribo noaru. Eta next question to sa Americans do not object my calling them by first name. Eta etu answer ki hoy etu hol amar etu answer ki hoy Americans do not object my calling them by their first name. Option 2 ase my calling and to my calling them. Etu answer ki hoy etu answer ki hoy Americans do not object to my calling them by their first names. Etu answer ki hoy and mind you ebilak sob DHS or agot aha question chances are they will be repeated this year. Ei bochor jodi ahe they can be repeated karon ekhon DHS 2019 or question ase 2020 question ase. Thik ase so
কিছুমান question repetitive মই একেলগে কম্পাইল কৰি কৈছো the some questions were repetitive যেনেকৈ fish out of water হেতু দুবাৰ আহিছে হেতু এসএসসি পেপাৰটো আহিছে আৰু যিবাৰ এসএসসি পেপাৰত আহিছে সেইবাৰ হেতু ইয়াৰ পেপাৰটো আহিছে সো 2018 তো আহিছিল আৰু 2018 ৰ জেএ পেপাৰখনটো আহিছিলে ডিএইচএস আৰু 2019 ৰ পেপাৰখনটো আহিছিলে Sagarika Sengupta answer to B to my calling them আৰু কোনবাই ক'ব না এটো আনসার কি হয় to my calling them এটো আনসার ইয়াত সদায় to বহিব so if I am calling someone মই কাবাক নাম কাহি যেতিয়া মাতো I call them by name so মই if I am calling someone by name হেতু যদি মই সেন্টেন্সৰ ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিব লাগে তেতিয়া এটা ইয়াত প্ৰিপজিশন বহাবই লাগিব I call someone how by their name so if I call someone by their name so that means I am calling them in accordance with their name মই হেতৰ নাম কাহি মাতি আছো so আমেৰিকান ব্ল্যাক কি কৰে তেওঁলোকক মই যদি ফাৰ্স্ট নামেৰে মাতো যেনেকৈ মোৰ নাম আকাশ তো মই যদি আমেৰিকান হওঁ মই মোক আকাশ বুলি মাতিলেও মই বেয়া নাপাওঁ তো মোক যদি তোমালোকে আকাশ বুলি মাতা তেতিয়া I will not object to me to you calling my name calling me by my first name এতিয়া do not object to my calling to সদায় শুদ্ধ হ'ব সো ইয়াৰ নিয়ম কিছুমান আছে নিয়মখিনি বহুত কমপ্লিকেটেড আমি ডিটেইলছত যাব নালাগে তো যেতিয়া এনেকুৱা কোৱেশ্চন আহে অবজেক্ট টু সদায় অবজেক্টৰ লগত টু বহিবই অবজেক্টৰ লগত টু বহিব মনত ৰাখিবা সিম্পল যত অবজেক্ট আহে তাত অবজেক্ট টু বহিবই সিম্পল কিয় বহে হেতু বহুত ডিটেইল নিয়ম হ'ব সেইখিনি আমাৰ ইমান প্ৰয়োজনীয় নহয় এটা কথা মনত ৰাখিবা যত অবজেক্ট আহে তাত টু বহাবা এটা নেক্সট কোৱেশ্চন এতিয়া আমাৰ নেক্সট কোৱেশ্চন এটা আমি নেক্সট কোৱেশ্চনটো চাও It is a 3-year degree course. Eto answer ki hoy? It is a 3-year degree course. It is a 3-year degree course. What is the answer? It is a 3-year degree course. What is the answer? Eto answer ki hoy? It is a 3-year degree course. Kunba comment kori koasu. Answer to ki hoy? It is a 3-year degree course. It is a 3-year degree course. Kiba bhul hoise na yaar? Eto dare year nohoy. Eto 3 year hobo lage. Eto question to print code bhul hoisile. It is a 3-year degree course. Very good. Mriganko dwara kyo no? যেতিয়া প্লুৰেল হয় তেতিয়া 3 years নহয় I have been living here for 3 years agreed কিন্তু যেতিয়া মই এটা 3 year এটা কম্বাইন কৰি কওঁ যেতিয়া মই কিবা এটা ডিউৰেচনৰ কথা কওঁ তেতিয়া হলে সদায় 3 year বা 2 year হয় এটো গ্ৰামাৰৰ ৰুল 1 year course 2 year course 3 year course 5 year course ঠিক আছে সো এটো সদায় বেসিক নিয়মখিনি মনত ৰাখিব নালাগে কাৰণ ৰুলছখিনি কমপ্লিকেটেড অকমান এতিয়া বুজাব হলে মই তোমাৰ প্ৰায় 1 ঘন্টা মান যাব আৰু ইমান সময় আমাৰ নাই তো যেতিয়া এনেকুৱা কোৱেশ্চন আহে ডিগ্ৰী কোৰ্স এমএ কোৰ্স ডিপ্লোমা কোৰ্স যদি এটাতকে বেছি আহে look for the option where there is a year plural to jot na thake hetue tomar answer hob always be very careful of this thing Mriganko dwara answer to B thik ase bohia etia ami next question to jao etia ei duta question as soon as winter set in the number of tourists start into increasing sentence to bhul hoise increasing suddenly
as soon as winter set in the number of tourists start increasing suddenly. Etu answer ki hobo? Etu answer ki hobo? Etu answer ki hobo? Increase suddenly. The number of tourists increase suddenly. The number of tourists increase suddenly. Etu answer শুদ্ধ. So পঢ়িছো ভালকে, as soon as the winter set in, যেতিয়াই when the winter sets in, যেতিয়াই ঠাণ্ডা আহে টুৰিষ্টৰ সংখ্যা বাঢ়ি যায়। এতিয়া টুৰিষ্টটো এজন নহয় ন, টুৰিষ্ট মানে এজনতকৈ বেছি, 1000 হ'ব পাৰে, 1 লাখো হ'ব পাৰে, কিন্তু এজন টুৰিষ্ট নহয়। So number of tourists ইয়াত s হ'ব, starts number of tourists increase, number of tourists increase, ঠিক আছে। তো সেকেন্ড অপশন ইজ কারেক্ট। এতিয়া আমাৰ এটো লাস্ট দুটা কোৱেশ্চন আছে। Is respect really preferable than money? এতিয়া মই এটো কনসেপ্ট অলপ আগতে বুজাই গৈছিলো, যেতিয়া আমি কম্পেয়াৰ কৰো তেতিয়া আনসাৰটো কি হয়, যেতিয়া আমি কম্পেয়াৰ কৰো তেতিয়া আনসাৰটো কি হয়, এটো আনসাৰ কোৱাচোন, 12 নম্বৰ আনসাৰটো কোৱাচোন, মই অলপ আগতে বুজাই গৈছিলো। মৃগাংক দ্বাৰা আনসাৰ এ, প্ৰেফাৰেবল টু মানি। কিয় হয় প্ৰেফাৰেবল টু মানি? প্ৰেফাৰেবল টু মানি কিয় হয়? মই তেতিয়া ৰুলটো বুজাইছিলো, যেতিয়া কম্পেয়াৰ কৰা হয় তেতিয়া সদায় টু বহে, দেন মানি নহয়, প্ৰেফাৰেবল টু মানি। I prefer something over something. মই এটা বস্তুকে আন এটা বস্তু বেছি প্ৰেফাৰ কৰোঁ। So when I am suggesting that I desire one thing over other, তেতিয়া সদায় কম্পেৰেটিভ ডিগ্ৰীত হয়, তেতিয়া সদায় প্ৰেফাৰেবল টু মানি হয়। তুমি এতিয়া আনসাৰটো যদি আমি চাওঁ, আনসাৰটো তুমি হেতুৱে পাবা। So প্ৰেফাৰেবল টু মানি, ঠিক আছে। এতিয়া আমি লাষ্ট কোৱেশ্চনটোৰ ফালে আহিছো। লাষ্ট আৰু আছে কেইটামান কোৱেশ্চন, আৰু দুটা আছে। এতিয়া 13ৰ কোৱেশ্চনটো যদি তুমি চোৱা, changes is as tall if not taller than chancer. Question to eku meaning nai, I agree. Changes is as tall if not taller than chancer. So দুজন মানুহৰ নাম কৈছে changes and chance. তো কৈছে তুমি যদি, if you try and understand the question, change is tall, he is tall, okay, he is tall, but he is as tall if not taller than chancer. So he is tall, he can be as he is tall, aru chancer homane he is tall, but he may not be more tall than chancer. Etia answer to ki hoy, changes is as tall if not taller than chancer. Etia answer to ki, ekhini amar koribo lage, answer to ki hobo? মৃগাংক দ্বাৰা বি, এজ টল এজ, ভেৰি গুড। এইটো আমাৰ সদায় কম্পেৰেটিভ ডিগ্ৰীত হয়, এজ সামথিং এজ, ঠিক আছে। সেইটো কম্পেৰেটিভ ডিগ্ৰীৰ আনসাৰ। এইটো আমাৰ হ'ল কম্পেৰেটিভ ডিগ্ৰীৰ কুৱেশ্যন। চ' আনসাৰটো সদায় এইটোৱে হ'ব, বিটোৱে হ'ব, এজ টল এজ। এতিয়া নেক্সট কুৱেশ্যন,
এটো হল আমাৰ আজি সেশনৰ লাষ্ট question. The bigger dilemmas facing their mega stores is how to retain customers after the novelty wear thin. এইটো answer কি হব? এইটো answer কোৱাচোন কি হব? কি হব পাৰে? এইটো answer কি হব পাৰে? The bigger dilemmas facing their mega stores is how to retain customers after the novelty wear thin. এইটো answer কি হব? Very good, Mriyanko Dwara, Bohia. Wears thin. This is always the answer. Khodai present simple tense hoy. Karan it is an indefinite tense. Because as you novelty factor নোহোৱা হ'ব পাৰে কাইলৈ হ'ব পাৰে so present indefinite tense আৰু present indefinite tense ত সদায় আমাৰ subject plus s sorry মই আকৌ লিখি দিছো এটো আমাৰ present simple tense of formula present simple formula subject plus s or es plus verb subject plus es plus verb ঠিক আছে so it wears thin তো এইখিনি হল আমাৰ আজি কোৱেশ্চনৰ আজি আমাৰ ফাউন্ডেশন ডে কাৰণে উপলক্ষে এটা সৰু T20 ম্যাচৰ নিচিনা তো কাইলৈ পৰা আমি ৰেগুলাৰ টপিক ডিসকাস কৰিম কাইলৈ আমি ডিসকাস কৰিম অকমান idioms and phrases idioms and phrase আমি ডিসকাস কৰিম along with questions and previous year question papers ঠিক আছে so আজিলে ইমানতে এৰিছো কাইলে পুনৰ লগ পোৱাৰ আশাৰে গুড নাইট টেক কেয়াৰ বাই